тхуна хьаьж къобал хиллачун ялсамане хилар. Иштта иза нанас дена винчу санна къинойх цӀанлуш хилар. ХӀетте а хьаьж дехкаран белхаш кхочушдар тӀехь тидам беш дацара тхо, иза хала доццушехь. Хууш дара тхуна, буьйса денъяр бусулба стеган сийлалла юйла. Бакъдолуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнан асхьабаша а шайн дахарехь ледарло ца ялийтина Ӏуьйкъа ламаз ца деш, шаьш мукъа боццушехь, напха лохуш, гӀазоташ деш, дин даржош. Амма вай йоккха ледарло йолуьйту Ӏуьйкъа ламаз ца деш. Хууш дара тхуна, баккъалла а къематде догӀург хилар цхьа а шеко йоцуш. Иштта баккъалла а АллахӀа кешнашкахь мел верг гӀатторг хилар. ХӀетте а оцу денна кечам беш дацара тхо. Белларш дӀабохкара оха, царна докъа ламаз дора оха, хӀетте а оцу денна кечам барехь къахьоьгуш дацара тхо. Лийр болчарна юккъахь шу дац аьлла тхайна тешалла деллача санна. Хьуна хаийла, сан ваша, хьуна хаийла, сан лераме йиша. Вай са мацца доӀу, вай даларна герга оьхуш хилар. ХӀетте а вай хӀинца а ловзуш, самукъадохуш, эрна хан йойуш ду. Хан тӀекхаьчна вай, вешан дахаран куц-кеп хийца езаш йолу хьесап де долчу денна бан ма-безза кечам бархьама. Иштта де ду иза, къонах шен вешех водур волуш, иштта шен ненах водур ву иза, шен дех водур ву иза, шен доьзалх водур ву иза. ХӀорангахь бала хир бу оцу дийнахь, цунна кхачо йийр йолуш. Декъала хуьлда хӀокхуьнга ла а доьгӀна, хӀокхунах кхета а кхетта, хӀокхуьнца Ӏамал ян волавелларг. Иштта АллахӀа диканца бекхам бойла хӀара кхечуьнга яхьийтинчунна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.